Политичката ситуација во Македонија тема на политичките емисии во соседството, елаборирајќи за причините и последиците за ескалација на политичката криза во Македонија и моменталната навидум безизлезна ситуација за конституирање на влада. Познатиот српски аналитичар и научен работник Миша Ѓурковиќ во емисијата Геополитика за Српската телевизија Новосадска телевизија ја анализира политичката ситуација во Македонија и веројатноста со прифаќањето и реализирањето на Тиранската платформа да се федерализира држава и во крајна фаза да дојде до распад на Македонија. Сада веќе видели смо ово што е Тиранска платформа и еден дел од тоа што е зајави СДСМ у своја кампања имао, јесте заправо уставно редефинисање Македонија у смислу уводења пуне конститутивности албанаца и на неки начин претварање Македонија од еднонационални држави, држави македонаца со елементима за мањине, де су албанци за 25% номинално највеќа мањина, у нешто што би требало да буде ситуација у која имамо два конститутивни народа, македонце и албанце, где би албански јазик био равноправан, односно званичен на целој територији, де би се веќе након следећих локалних избора поминје се формирала и нека врста заједнице албанских општина, дакле у Западној Македонији, која би била основа заправо за граѓање сутра Федерална Македонија, а то е основа за сутра цепање те држави. Кризата всушност почнала да се подготвува уште во 2009 година, додека вистински започнала да ескалира во 2014 година, објаснува Ѓурковиќ. Та криза која е почела да се припрема 2009. Године, суштински е почела да ескалира веќе након претходних парламентарних избора кои се, ако се добро сеќам, десили 2014. Године, кад веќе тада опозиција е одбила да уѓе у парламент и од тада кренула са методима, како се зове, ван парламентарне борбе, уз огромну помоќ пред свега великих страни сила и неких суседних сила кои имају врло јасни претензије према територији Македонија. То е до сада целата криза добила читав низ различитих усложњавања и морам да кажам да начин на кој се ВМРО и господин Груевски боре со том врстом спољне дестабилизација преку внутрашњих фактора, укључујући и политички и етнички фактор, дакле тоа е албански фактор тамо, е доста, како бих рекол, изненаджујуће и за сваку похвалу, дакле, с обзиром колика сила удара на њих и колку дуго се људи боре око тога. Ѓурковиќ посочува дека сега буквално се води битка. Дали Македонија ќе преживее како унитарна држава? Данас да пробам да то сажмем, се буквално води битка на то хоќе ли Македонија преживети како единствена држава у кој македонци имају доминантну улогу, или ќе се она полако редефинисати у правцу њенок распада у коме би кад тад албанци, дакле, одвоили свој дел, приклучили га Албанији, а овој други дел, питање шта би било с ним, дали би он тешко да би преживео као самостална целина, да би неки други суседи кои имају претензије веројатно пробали да га приклоне себи и тако далје.